Bore da chi gyd, i ni ar yr pedwerydd wythnos o haf o hyd nawr. Heddi, ni'n mynd gael cwiz bach. Mae'r cwiz ar gyfer blynyddoedd 3 i 6 ysgol gynradd, ond gall unrhyw'n cymryd rhan yn y cwiz hyn os maen nhw am. Ni'n mynd gael 2 rownd bach, so rownd cyffredinol, 10 cwestiwn bach fyna, a wedyn bydd rownd byneri fflagiau gwledydd. So newn ni'r 2 rownd na ar ôl ei gilydd, a wedyn gewn ni'r atebion. Os byddai'n mynd rhy gloi yn yr weth, allwch chi pause yn y fideo, so allwch chi wneud eich cyflymder eich hunain wedyn. Allwch chi gael comment gyda'ch scores ar y post hyn, neu gallwch chi danfon eich sgôr i postadmenter.brodynefod.cymru, neu gallwch chi danfon messenger neu tagio ni ar Facebook. So mae'r laptop gyda fi fan hyn nawr, a mae'r cwestiynau dy fi fan hyn. So rownd un de, rownd cyffredinol. Coniof, cwestiwn rhif 1. Sawl diwrnod sydd yn mis Gorffennaf? So sawl diwrnod sydd yn mis Gorffennaf? Mae'n dathlu'n mhen blwydd yn mis Gorffennaf. Mae'n 25 blwydd oed. Cwestiwn rhif 2. Pa glwb pêl-drod ynyllodd y Barclays Premier League eleni? So'r tymor sy'n newydd bod. So cyngrair pêl-drod Lloegr. So, pa glwb pêl-drod ynyllodd y Barclays Premier League eleni? Anffodus dim Tottenham oedd e. Rhif 3. Okay, mae'n dewis gyda chi i'r cwestiwn hyn. Pa wlad yw'r wlad fwyaf yn y byd? Felly ran maint y wlad. Pa wlad yw'r wlad fwyaf yn y byd? Tri dewis yw Canada, Rwsia neu America. Un o'r hynna. Okay, cwestiwn rhif 4. Sawl awr sydd mewn 3 diwrnod? So, cwestiwn bach mathemateg fyna. Sawl awr sydd mewn 3 diwrnod? Okay, fel nes i sôn, llwch chi pause yn y fideo. Os mae'r cwestiynau mynd rhy gyflym, llwch chi pause o fed pryd chi moyn. Cwestiwn rhif 5. Cerddoriaeth. Pwy sy'n canu y gân enwog, ni'n belo nawr? Sa'n ymwneud â chi watcho'r stori a sain yr wythnos diwetha, oedd y gân yn y stori a sain. So, pwy sy'n canu y gân enwog, ni'n belo nawr? Cwestiwn rhif 6. Beth yw enw'r ddwy chwaer yn y ffilm Frozen? Beth yw enw'r ddwy chwaer yn y ffilm Frozen? Okay, mae eisiau enw'r ddwy chwaer i cael y marc hwnna. Os chi ddim yn gwybod un yno, byddai'n gredig o roi hanner marc i chi. So, beth yw enw'r ddwy chwaer yn y ffilm Frozen? Cwestiwn rhif 7. Okay, mae dewis gyda chi i'r cwestiwn yna hefyd. Pryd gafodd S4C ei lawnsio? So, pryd gafodd S4C ei lawnsio? Tri dewis yw 1972, 1982 neu 1992. So, rhywna tri dewis. Pryd gafodd S4C ei lawnsio? So, os chi'n watcho Q ar S4C. Pobl Cwm. Os chi'n watcho Pobl Cwm, hwn ar S4C. Bach o bopeth ar S4C nawr. Cwestiwn rhif 8. Beth yw enw'r stadiwm lle mae Cymru yn chwarae gemau cartref rygbi? Okay, so fel yr arfer yn y chwech gwlad, beth yw enw'r stadiwm lle mae Cymru yn chwarae gemau cartref rygbi? Mae'r stadiwm yn Caerdydd. Beth yw enw'r stadiwm yma? So, mae cwpl o cwestiynau dyn ni nawr amdano Cymru. Doi bach ar ôl. Cwestiwn rhif 9. Pa dyddiad i ni'n dathlu dydd Gwyldewi? Okay, so pa dyddiad i ni'n dathlu dydd Gwyldewi?
Wedyn, un cwestiwn fach ar ôl. Cwestiwn rhif deg. Beth yw enw mynydd uchaf Cymru? Lot o bobl dwi'n cerdded lan y dros yr diwrnodau ar wythnosau diwetha. Okay, lan yn Gogledd Cymru. Beth yw enw mynydd uchaf Cymru? Hwna'r cwestiwn ola. Ok, symudwn ni'n mlaen nawr te i'r rownd y baneri. Na beth na i, na i roi llun yr 8 baner i lan ar y sgrin fan hyn. Okay, so bydd dim rhaid i chi weld yn wyneb i yn bach. So na i roi y baneri lan, bydd 8 baner y gyd. So mae 4 ar y top a 4 ar y gwylod. So 1, 2, 3, 4 i'r rhai top. 5, 6, 7, 8 i'r rhai gwylod. So amser byddwn ni'n marcio nhw, fel byddwn ni'n marcio nhw. Rhes top gyntaf, a wedyn rhes dan nhw ar ôl ni. Na i roi llun lan ar baneri nawr. Chi'n cael 2 funed, so eisiau chi poso y sgrin wedyn. Taimiwch chi'n hunain 2 funed i wneud y rownd yma, a wedyn ewn ni dros y tebion y ddoi rownd. OK, bob lwc i chi. Right, amser i fyny ar y rownd baneri. Na beth newn ni nawr, newn ni marcio y ddwy rownd yn syth ar ôl i gilydd. Felly nôl i'r rownd cyntaf, rownd cyffredinol, y 10 cwestiwn fyna. Cwestiwn rhif 1, sawl diwrnod sydd ym mis Gorffennaf? Ateb yw 31. Okay, so 31 diwrnod ym mis Gorffennaf. Pa glwb pêl-drod yn yllodd y Barclays Premier League eleni? A'r ateb oedd Liverpool. Credu tro cyntaf mewn 30 blynedd yn ennill y Barclays Premier League. Rhif 3, pa wlad yw'r wlad fwyaf yn y byd? Chi'n cofio o 3 opsiwn dach chi fyrin, oedd Canada, Rwsia neu America. Y wlad fwyaf yw Rwsia. Okay. Rhif 4, yr un mathemateg. Sawl awr sydd mewn 3 diwrnod. 72 awr mewn 3 diwrnod. Rhif 5, bach o cerddoriaeth. Pwy sy'n ganu y gan enwog Ni'n Belo Nawr? Y Welsh Whisperer. Canu Lorys Mansell Davies hefyd. Lot o ganeuon arbennig arall. Shout out bach hwnna. Rhif 6, beth yw enw'r ddwy chwar yn y ffilm Frozen? Anna a Elsa. Rhif 7 o dewis gyda chi hwnnw. Pryd gafodd S4C ei lawnsio? 1972, 1982 neu 1992? Yr ateb oedd yr un canol, 1982. Rhif 8, beth yw'r stadiwm lle mae Cymru yn chwarae gemau cartref rygbi, fel yr arfer? Stadiwm Principality yn Caerdydd. Rhif 9, pa dyddiad i ni dathlu Dydd Gweldewi? Mawrth y cyntaf i ni dathlu Dydd Gweldewi. A wedyn cwestiwn ola, beth yw enw mynydd uchaf Cymru? Yr Wyddfa, lan yn Gogledd Cymru. Okay, so mae 10 marc ar gael fyna, so rwch eich sgôr fyna. A wedyn y rownd baneri, fel nes i sôn, ewn ni o'r top gynta o'r chwyth a gwyth y draw i'r dde. Y wlad cyntaf oedd yr Alban. Yr ail faner o dynnu, yr un gorau, Cymru. Trydydd un wedyn oedd Ffrainc. A'r pedwerydd un oedd Portugal. Wedyn lawr i'r rhes dano. Ar y chwythau oedd gyda ni America. Wedyn Canada, wedyn y seithfed un, lot o cymysgu ddwy wlad lan gyda'r banner hyn, yr ateb oedd Zeland Newydd, New Zealand. A wedyn y banner olaf oedd Ariannin, Argentina. Okay, so rwch marc mas o 8 yna, okay, un marc ar gyfer bob banner. Okay, so mae cyfanswm gyda chi o 18. So fel nes i sôn, allwch chi comment o'r postyn gyda'ch marciau chi, neu allwch chi danfon eich sgôr i postadmenter.brodynefer.cymru, neu tagiwch ni ar Facebook, neu danfonwch Messenger ni.
OK, so dyna ni am wythnos un. Mwynhewch gweddill eich wythnos chi. Diolch yn fawr. Ta-ra!